phaimani wngkha. Chini Thoibari to Tarachand ekdom chini lama hamya kosok. Abini bai chwng oro lama ma kaso. Chini Thoibari to Tarachand chini lama kosok, pis lama manani bai chwng lama ma khaio. Mani hwnba chini lama se chini bai langma. Chwng lama kwrwi khai chini mungsa kwrwi. Chwng oro hai watwi jora rao khe chwng school thangmaya. Twi kaham, twi khawi nang sute chwng himan se chini lama kwrwi. Haini bai chwng oro lama block ma khaio. Tei chini lama chwng dakti dakti no chwng oro phaithung hwnwi chwng oro block ma khaio. Chini oro chini elaka o bwrwi masa bwsa baphuru thwi se thangkha. Twmani hinkhe lama hamyani bagwi bono hospital o twlangnai hwnma se lama hamya gari phai maya. Gari phaina phaimayani bagwi chwng wayang bai bari thanglaikha. Lama ajao thwi thangkha. Hospital o sokmanliya. Haini bagwi chwng tei naisik tongmanliya. Chwng amoni bai chwng elaka basi ma bachakha. Omo hai chwng khlaiya wngkhai, chini lama hamya wngkhe, chini para ni bwrwi kwbangma bwsa banai ya tongo, tei logi sugi tongo, borok tei chwng haikhe chwng hospital o sokmaya thwi ba tongnai. Aboni bagwi chwng tini oro chwng lama block ma khaio, chini lama ni bagwi, chini lama kasumani bagwi, omo chini phaising chwng ma khaio, chwng kebono asariya, chwng omo hai wngya khe chini teibo kwbangma bwrwi se chwng thwi thangbainai. Tei logi sugi se chwng thwi thangnai. Omo hai hinkhe chwng chini chwrai twi omo hai jora rao porikha sa rwi maya, thangwi maya ni bagwi aboni bai chwng lama kaham naio. Chini lama no dakti dakti no pis lama khaino thang hino. কতদিন ধরে রাস্তাটা এরকম অবস্থা হয়ে রয়েছে? কতদিন ধরে এরকম অবস্থা রাস্তাটা? অবস্থা না। মানে কতদিন ধরে রাস্তাটা এমন বেহাল অবস্থা হয়ে রয়েছে? Emne oya, agini simi omo haino, phas phaiya kho, waisa phano se phaiya kho. Chini oro, Itsoring simi kho se. Itsoring uthoi thangbai kha, hamya ai thangbai kha, Itsoring ba twma tongnai. Abini bai chwng harpek chokrai thangkha, din onek ni thangkha, chini lama snamjakya, kebo phainai phaiya, abini bai. এই executive engineer এবং অন্যান্য যে স্টেক হোল্ডার আছে, তাদেরকে নিয়ে আমরা একটা মিটিং করব। করে ওদের রাস্তাটা ভিজিট করার পর রাস্তাটা সলিউশন করার এবং সমস্ত ধরনের উদ্যোগ আমরা গ্রহণ করব। এই আশ্বাসটাই আমরা ওদেরকে দিয়েছি। মানে আমরা চেষ্টা করব এটার জন্য দ্বিমত না হয়। এটা কোন রাস্তা এটা? এটা ওই দিয়ে গেছে যেটা তালপাড়া একটা রাস্তা, যেটা এখান থেকে হাওয়াইবাড়ি থেকে গেছে যেটা, সেটা দীর্ঘদিনের সমস্যা এটা। আমরা চাই এই সমস্যাটা যেন আর মানে লঙ্ঘন না হয়। ঠিক আছে? এই রাস্তা ধরে কতটা গ্রামের যাতায়াত ব্যবস্থা আছে? ঠিক এই নলেজটা তো এই মুহূর্তে ওরা আমার দিতে পারেনি, ওরা লিখিত দিয়েছেন, আমরা সবটাই আমরা দেখব। তবে ভালো লোক সংখ্যার মানুষ আসা যাওয়া করে এবং সমস্যাটা সত্যিই। মানে আপনারা স্যার কতদিনের মানে সময় চেয়েছেন তাদের থেকে? আপনারা আমরা 1 মাসের একটা সময় চেয়েছি, টেন্ডার করা আছে, রাস্তা ভিজিট করা আছে, ইত্যাদি বিভিন্ন ব্যাপার আছে, সেগুলো নিয়ে 1 মাস। এরপরে কাজ তো শুরু হবে, শুকনা দিন ছাড়া তো কাজ শুরু হবে না, বুঝতেই পারছেন। এই দিনে তো কাজ শুরু করা যাবে না, তবে প্রসেসটা যাতে 1 মাসের মধ্যে শুরু হয়, সেই আশ্বাসটুকু আমরা দিয়েছি। ওকে।